Halo guys, selamat datang kembali di channel WITO SARLAW. Oke, kali ini kita akan membuat lantai guys. Lantai ini dengan menggunakan besi siku. Kita nanti akan menggunakan besi siku di sini. Mungkin nanti baru ditimpa sama plat besi guys. Besi siku lumayan murah dan juga kuat karena sikunya. Oke, jangan kemana-mana, tetap di channel WITO SARLAW.